Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no kuv npaj tau ib txoj me dab neeg kuj yog tshwm sim thiab txaus ntshai nyob rau ntawm ib tug kwv lub npe hu ua Kwm, es nws tus qub hluas nkauj mus dai caj dab tuag lawm es pheej los hem hem nws. Yog li ntawd kuv yuav muab tham thiab muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus li tom ntej no. Nyob li puag thaum ub, ces tseem muaj ib tug kwv lub npe hu ua Kwm no, nws pheej mus tham tham hluas nkauj nyob rau pem lawv lub zos Noom Xam Ces na. Mas tus kwv no pheej mus tham tham nyob li rau pem na. Ces tus kwv lub npe hu ua Kwm no mas thaum ntawd nws tseem kawm ntawv nyob rau mos ib. Ces tus hluas nkauj nyob pem lub npe hu ua Ntshiab no, nws tuaj pab pab lawv niam tais yawm txiv ua liaj ua teb nyob rau sab tim Kwm lawv lub zos thiab. Ces nws pheej tuaj pab pab lawv ua teb ces muaj ib hmo ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd tseem tuaj yaum Kwm hais tias yog Kwm khoom no ces kom Kwm nrog nkawd mus, es mus tham ib tug hluas nkauj tuaj nyob rau tom lawv niam tais yawm txiv, es kom ua nkawd khub pais tham no. Ces nyob li thaum ntawd ces Kwm niam yeej tsis tau pub Kwm tham hluas nkauj li na. Mas thaum ntawd Kwm nyuam qhuav loj nto hluas xwb, ces Kwm niam tsis pub Kwm tham es kom kav tsij rau siab kawm ntawv xwb no na. Kwm kuj teb Kwm niam hais tias tus kwv thiab tus tij laug nkawd tuaj yaum lawm, kuv tsis nrog nkawd mus, es nkawd twb tuaj yaum ib zaug lawm. Kuv mus los kuv tsuas yog ua nkawd khub xwb, kuv yeej yuav tsis tham yam koj hais thiab. Thaum Kwm teb rau Kwm niam li ntawd tag na, ces Kwm kuj nrog tus kwv thiab tus tij laug nkawd pais txog rau tom tus hluas nkauj uas tuaj nyob tom niam tais yawm txiv, es tuaj pab lawv niam tais thiab yawm txiv lawv ua teb ntawd thiab cov dab laug ua teb. Ces Kwm yeej tsis tham thiab yeej tsis hais lus rau tus hluas nkauj ntawd li. Ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj tham thiab thiaj hais lus. Tab sis mas tus hluas nkauj hais lus rau nkawd los tus hluas nkauj pheej tig tuaj ntsia ntsia Kwm, lam teb nkawd lo lus tab sis mas yeej tig tuaj ntsia Kwm nkaus xwb. Ces Kwm lawv kuj tham hluas nkauj li ntawd txog li yav 9 moos. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj kom Kwm thiab Kwm ob tus tij laug thiab tus kwv lawv los tsev. Ces Kwm thiab Kwm tus tij laug thiab Kwm tus kwv lawv kuj rov qab los tsev lawm. Ces nyob li thaum lawv kawm ntawv txog rau thaum nab peb caug, ces cov khu los kuj phav lawv los nab peb caug thiab. Thaum phav ntawd ces Kwm lawv los noj peb caug ces txog rau hnub xiab peb, ces Kwm muaj ib tug phooj ywg nyob rau Kwm lawv lub zos kuj tuaj yaum Kwm hais tias yog Kwm tsis ua dab tsi ces kom Kwm nrog nws es nkawd mus yos tham hluas nkauj ua si nyob rau pem lawv lub zos Noov Xas Ces no na. Ces nyob li thaum ntawd los Kwm kuj tsis ua dab tsi lawm thiab, ces Kwm thiaj li nrog tus phooj ywg ntawd nkawd pais tham hluas nkauj nyob rau pem lawv lub zos Noov Xas Ces. Ces thaum nkawd mus txog pem ces yeej tsis pom ib tug hluas nkauj yuav pov pob li. Ces mus txog ntawm ntug tshav pob ces tseem pom ib lub me nyuam hab nyob rau ntawd. Ces Kwm nkawd nyob sab tim no ntsia ntsia ua cas ho pom ib tug hluas nkauj nyob rau tim lawv lub hab tid. Ces Kwm tus phooj ywg kuj hais rau Kwm hais tias mus tim seb puas yog hluas nkauj, es sim mus nug seb hauv lawv lub zos no hluas nkauj pom tseem tshuav coob, ua cas yeej tsis pom pov pob li. Thaum ntawd ces Kwm thiaj tau pais txog rau tim lawv lub hab, ces kws ntsia ua cas tus hluas nkauj ntawd ho yog tus uas tuaj tuaj tim kws lawv lub zos. Ces kws thiaj mus ze zog ces kws thiaj nug hais tias, hauv nej lub zos no puas tshuav hluas nkauj lawm? Ua li cas tsis pom tuaj pov pob li? Ces nws kuj hais tias tshuav ob peb nyuag tug lawm xwb, lawv lub zos kuj tsis muaj hluas nkauj coob coob, tshuav ob peb nyuag leeg tab sis mas tsawg tsawg xwb es lawv tsis pov xwb. Ces nyob li thaum ntawd ces kws kuj mus hais lus rau nws, hais lus rau nws hais tias nws puas kam nrog kws nkawd pais pov pob ua si no. Ces nws kuj hais tias tau kawg los mas. Nws kuj teb kws li ntawd ces kws thiaj mus tom kws tus phooj ywg. Ces kws tus phooj ywg tsis muaj hluas nkauj tham ces nws kuj tias yog tias kws tus phooj ywg tsis muaj hluas nkauj tham ces kom, yog kws tus phooj ywg tsis xav li cas ces kom lam mus tham nws tus niam laus seb kws tus phooj ywg ho puas nyiam. Txawm tias tsis nyiam los lam pov pob ua si kom dhau hnub ntawd xwb. Ces kws kuj teb hais tias, tsis tsam pliag nej tus niam laus tsis nyiam kuv tus phooj ywg xwb, kuv tus phooj ywg mas kuj tsis xaiv hluas nkauj thiab. Ces kws tus hluas nkauj uas lub npe hu Ntshiab ntawd txawm tias, yog tias tsis xaiv hluas nkauj no ces koj pais yaum peb tus niam laus. Thaum ntawd ces kws thiab kws tus phooj ywg nkawd hais rau Ntshiab hais tias, wb twb tsis paub nej tsev, yog tias koj tsis xav li cas no ces koj mus hais nej tus niam laus tuaj peb pov pob ntawm nej lub tshav pob no, es wb nyob ntawm no tos neb. Thaum kws hais tag li ntawd rau kws tus hluas nkauj lub npe hu Ntshiab, ces Ntshiab kuj hais tias, yog li ntawd ces neb nyob ntawm no tos ces kuv mus hais kuv tus niam laus tuaj seb kuv tus niam laus ho puas kam pov pob nrog rau koj tus phooj ywg. Ces kws thiaj li hais tias, ua li ntawd mas yog ces nyob no tos neb, es koj pais tsuag tsuag tuaj na. Ces kws tus hluas nkauj thiaj li los rau tom kws tus hluas nkauj lawv lub tsev. Ces thaum kws tus hluas nkauj los txog rau tom tsev no ces thiaj los hais rau tus niam laus seb tus niam laus puas kam pov pob nrog rau kws tus phooj ywg no. Yog tias kam ces kom nrog nws tuaj es lawv pov pob ua ke no. Kws nkawd nyob tos ib nyuag pliag zoj xwb, ces tseem pom Ntshiab thiab Ntshiab tus niam laus nkawd tuaj txog. Ces lawv tseem mus pov pob ua si li ib nyuag pliag, txog li yav 11 moos ntawd, ces Ntshiab thiab Ntshiab tus niam laus nkawd tseem yaum yaum Kws thiab Kws tus phooj ywg nkawd hais tias kom mus saib lawv tsev li ib nyuag pliag, es lawv mam rov qab tuaj mus pov pob dua no. Thaum Ntshiab thiab Ntshiab tus niam laus nkawd yaum yaum Kws thiab Kws tus phooj ywg nkawd, ces nkawd thiaj tau caum Ntshiab nkawd pais tom lawv lub tsev. Thaum mus txog tod ces Ntshiab thiab Ntshiab tus niam laus nkawd thiaj npaj su noj. Thaum npaj su noj ntawd ces zaub mov tab tom yuav siav xwb, ua cas twb pom Ntshiab tus hluas nraug uas yog Kws tus tij laug ntawd thauj ib tug phooj ywg tsav tsheb tuaj tshwm plaws, ces Ntshiab thiaj khiav nkaum kiag. Tab mas tseem tshuav Ntshiab tus niam laus thiab Kws lawv kuj nyob ntawd, ces thiaj tuaj txog ces thiaj tias, Neb tuaj tham hluas nkauj rau pem no thiab los? No ces Kws nkawd kuj tau teb tias, Wb tuaj pem no thiab, es neb tuaj pem no thiab? Wb tuaj pem no. Ntshiab puas nyob lawm? No rau Kws ces Kws tias, Nyob los mas. Ces Ntshiab tus niam laus kuj tias, Ntshiab nyob kawg, tab mas Ntshiab khiav nkaum neb lawm xwb. Thaum ntawd hais lus li ntawd rau Ntshiab tus hluas nraug ntawd, ces kom los tsev no ces nkawd kuj los tsev ces Ntshiab kuj tawm los. Ces Ntshiab tus niam laus nkawd thiaj li los rau su rau peb noj, ces thiaj yaum kom Ntshiab tus hluas nraug los nrog peb noj su no na. Ces peb, Kws nkawd los kuj hu hu thiab, nkawd kuj hu hu kom Nraug Kws los noj su. Ces thaum lawv noj su ua ke tiav tag los, ces lawv kuj rov qab mus pov pob rau na. Lawv kuj rov qab mus pov pob rau tom tshav pob. Ces Ntshiab tus hluas nraug uas yog Kwm tus tij laug ntawd zoo li chim chim rau Kwm tas zog thiab chim chim rau Ntshiab. Ces nws mus pov pob nrog rau ob tug hluas nkauj Hmoob Lauj lawm, ces nws tsis kam pov pob nrog rau Kwm thiab Kwm tus hluas nkauj nkawd lawm. Ces Kwm tus hluas nkauj tseem yaum Kwm hais tias, peb tsawg tsawg li pov pob los tsis lom zem, yog koj tsis xav li cas ces wb pais ua si lawm tim ntug zos, mus ncig thiaj pom peb lub zos. Kwm thiaj teb rau Kwm tus hluas nkauj tias, mus los wb kuj mus, kuv los kuj xav xav pom nej lub zos. Thaum Kwm hais li ntawd rau Kwm tus hluas nkauj ces Kwm nkawd kuj tau pais lawm. Ces nyob li ntawm Kwm tus hluas nkauj tus niam laus thiab tus phooj ywg nkawd los zoo li nkawd tsis tshua xav pov pob lawm, ces nkawd thiaj li nrog Kwm thiab Kwm tus hluas nkauj nkawd los plaub leeg pais tim ntug zos thiaj mus nuam nuam lawv lub zos Noov Xas Ces ntawd. Ces li ib nyuag pliag zoj, ces lawv kuj los rau tom tsev no. Ces nyob li Kwm tus hluas nkauj tus niam laus pheej cem cem Kwm tus hluas nkauj hais tias, ua cas hluas nraug tuaj es tsis coj mus pov pob xwb es tseem coj mus ncig qab zej hauv zos xwb. Kuj hais ntawd rau Kwm tus hluas nkauj, es cas hluas nraug tuaj es tsis nrog hluas nraug pov pob es tseem yuav coj tej tug hluas nraug ua dog ua dig mus li ntawd, tsam lawm hnub tau tus txiv tsis txim txiaj. Ces cem Kwm tus hluas nkauj li ntawd, ces Kwm kuj txaj txaj muag. Ces nyob li ib nyuag pliag, ces Kwm ntsia zoo li Kwm tus tij laug ntawd chim chim rau Kwm, ces Kwm thiaj hais rau Kwm tus phooj ywg tias, wb mus tsev es kav liam, wb tsis tham lawm thiab wb tsis pov pob lawm. Kwm hais ntawd rau Kwm tus phooj ywg ces Kwm tus phooj ywg tias, nyob ib pliag wb mam pais. Ces Kwm tias, pais wb pais, kav liam, yog pov los lwm zaus mam rov qab tuaj dua. Kwm kuj hais ntawd rau Kwm tus phooj ywg, ces Kwm thiab Kwm tus phooj ywg nkawd thiaj li los tsev lawm. Ces nyob li ntawm Kwm tus tij laug yeej tseem nrog Kwm tus hluas nkauj nyob. Ces Kwm nkawd los tsev lawm, ces tsis ntev tom qab no los Kwm pheej pais tham tham Ntshiab thiab. Ces Kwm kuj qiv tau ib txog phuam rau Ntshiab tau kauv thaum lub caij ntuj no no. Ces Kwm kuj rov qab mus nrog Ntshiab tham tham, ces Kwm twb nqa Kwm txoj phuam los tsev lawm. Ces thaum Kwm los tsev ntawd, ces muaj li ob peb hnub, ces Kwm pw ces Kwm tseem npau suav hais tias Kwm tus hluas nkauj lub npe hu Ntshiab ntawd, nws los hais rau Kwm hais tias, koj mam nyob na, kuv yuav pais kom deb ntawm koj, ntshe tiam no wb yuav tsis tau sib ntsib lawm. Koj nyob saib xyuas koj tus kheej, tej zaum kuv yuav mus deb heev li. Thaum ntawd Kwm pw ces Kwm tseem npau suav li ntawd. Ces Kwm tsim dheev los ua cas yog Kwm npau suav xwb. Ces Kwm kuj mus nram teb tau li ob peb hmos, ces Kwm rov qab los tsev, ces Kwm tus hluas nkauj kuj tuaj saib nws tus niam laus thiab nws niam lawv. Ces Kwm pheej mus tham tham nram lawv tus niam laus lub tsev thiab. Ces Kwm niam hais rau Kwm hais tias kom Kwm tsis txhob tham, txawm tham los tsis pub yuav, es kom Kwm tsis txhob tham tham. Kws pheej mus dwb tham dwb tham li ntawd. Ces Kws niam hais tsis tau Kws li lauj. Ces tau li ob peb hnub Kws tus hluas nkauj kuj rov qab mus pem zos lawm. Ces Kws kuj mus nram teb. Ces Kws rov qab los tsev, ces ua cas aub tseem tos tos ncig tshiab lawv tus niam laus lub tsev. Ces ntshe tus niam laus lub tsev thiab Kws lawv lub tsev los kuj sib ze thiab na. Ces thaum ntawd Kws pheej hnov aub tos tos ncig lawv tus niam laus lub tsev. Ces kaj ntug Kws rov qab mus teb lawm, ces ob peb hnub Kws tseem hnov hais tias Kws tus hluas nkauj mus dai tuag lawm. Es lawv yeej hais zom zaws hais tias Kws tus hluas nkauj mus dai tuag ntawd mas yeej yog nqa Kws txoj phom uas Kws qiv ntawd mus dai tuag lawm. Ces lawv kuj nug Kws ces Kws kuj hais tias Kws txoj phom Kws twb nqa lawm, tsis yog. Kws kuj teb li ntawd, ces Kws nco nco nws kuj tsis paub yuav ua li cas thiab. Ces Kws thiaj pais pem lawv lub zos, ces tsis pom nws li yav tag dhau los lawm. Ces Kws kuj mus ncig ncig lawv tej me chaw thaum Kws lawv pais ncig tim tej ntug tshav pob los tsis pom Kws tus hluas nkauj li yav tas lawm. Ces Kws thiaj mus pom ib tug hluas nkauj Hmoob Lauj. Ces Kws kuj tham tham tau li ib lub hlis xwb. Ces thaum ntawd Kws lawv los tab tom xeem thaj phaj ib thiab, ces Kws cia li mus yuav tus hluas nkauj Hmoob Lauj no lawm. Ces thaum Kws yuav tus hluas nkauj Hmoob Lauj no, ces Kws yeej npau suav pom Kws tus qub hluas nkauj rov qab los tsuam Kws thiab los hem hem Kws na. Ces Kws yeej ntshai ntshai tas zog. Ces nyob li muaj ib hmos, ces Kws thiab Kws tus poj niam nkawd pw, ua cas Kws tus hluas nkauj tsom los tsuam Kws. Ces Kws qw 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 hauv dab dab ntub, Kws tus poj niam tsa Kws, Kws tsis dheev cas Kws ntsia nws nyob nram taw txaj. Kws hais tias koj sim ntsia mas nyob nram taw txaj nrad. Ces Kws tus poj niam ntsia tsis pom ces qhov twg Kws tias nyob nrad, Kws ntsia ntsia cas ploj nrad ces tseem ploj ntais rau nram lub hnab lev lawv dai nrad lawm na. Ces Kws thiab Kws tus poj niam nkawd sib yuav los tau li peb lub hlis. Ces Kws tus poj niam tseem muaj ib tug me nyuam lawm. Ces txij li thaum Kws tus poj niam muaj me nyuam ntawd los lawm, ces Kws tus hluas nkauj cia li tsis los hem Kws lawm. Ces los ua npau suav rau Kws hais tias, kuv twb hlub hlub koj, tab sis mas koj ua lub siab dub dub rau kuv. Koj twb mus muaj koj txij koj nkawm lawm, koj yuav nws lawm, neb kav tsij sib sib hlub. Kuv mus zaum no ces tej zaum koj yuav tsis tau ntsib kuv lawm. Ces Kws ua npau suav li ntawd tag ces txij thaum Kws tus poj niam thiab Kws nkawd muaj tus me nyuam hauv plab los ces Kws yeej tsis ua npau suav pom txog nws li lawm. Ces ntshe nws ua ib siab lawm. Ces Kws thiab Kws tus poj niam nkawd ua neej los tau li ib lub xyoos, ces Kws tus poj niam no yeej tsis tshua hlub Kws li. Ces nws mus neej mus tsav tej ces Kws los ua li cas los nws yeej qhia rau niam tais yawm txiv lawv tag nrho. Kws lawv yuav noj qab noj tsuag los nws yeej mus rhuav rau pem niam tais yawm txiv lawv hais tias Kws lawv mas lawv tsev Hmoob mas txom nyem dhau lawm, noj zaub tsuag li noj zaub tsuag xwb. Ces nws yeej nrhiav plaub nrhiav ntug tas li rau Kws xwb. Tej thaum nws mus mas Kws thiab nkawd yeej tsis tau muaj lus los nws mus nrhiav tau tsheej phab lus kom Kws coj Kws cov tij mus lav xwb. Ces Kwm yeej tsis paub yuav mus lav li cas, vim tias tsis tau sib cav sib ceg li. Ces Kwm kuj mus tos. Ces thaum Kwm mus tos los nws yeej ua tus npau taws vos vog, nws yeej tsis kam nrog Kwm los li. Ces Kwm niam tais yawm txiv thiaj hais rau Kwm hais tias tej zaum Kwm yeej ua muaj lawm es nws thiaj tsis kam los, kom Kwm los tsev no ces kom Kwm los hais kwv hais tij mus, es mus hais kom tag cov lus tso mas thiaj pub lawv tus ntxhais nrog Kwm los tsev. Ces Kwm los Kwm tsis paub li cas ces Kwm los txog tsev ces Kwm kuj los hais rau Kwm cov kwv cov tij hais tias kom lawv cia nrog Kwm mus lav. Ces Kwm cov kwv cov tij los tsis paub poos ntsis hais tias nkawd twb tsis tau sib cav sib ceg, ua cas ho kom Kwm nkawd yuav mus lav li cas no. Kwm cov kwv cov tij kuj hais ntawd rau Kwm thiab. Ces Kwm tus poj niam thiab Kwm nkawd mus pw liaj pw teb tau li ob peb hmo ces txog txij Kwm paub ces Kwm tus poj niam twb mus txog neej txog tsav lawm. Mas nws mus neej mus tsav nws yeej tsis qhia rau Kwm paub li, mas nws mus txog nws dag tias Kwm yuav dov pob zeb ntaus nws thiab Kwm yuav muab nws ntaus kom tuag lawm tim teb xwb. Ces kom cia li hu Kwm mus lav tej no thiab, hais kwv tij mus sib tham tag mas nws thiaj yuav los xwb no na. Kwm kuj tsis kam mus thiab. Ces tau li ob peb hnub ces Kwm niam tais thiab yawm txiv lawv thiaj li ho tso Kwm poj niam rov qab los. Tab sis mas Kwm niam tais thiab yawm txiv no mas yog ib co uas neej tsa uas cob cob ntxhais thiab txwj ntxhais tas zog na. Ces yog tias tus ntxhais mus hais li cas tag rau lawv lawm mas lawv yeej tsis ntseeg uas Kwm hais li no. Ces nyob li tsis ntev tom qab xwb, ces Kwm lawv kuj tau tham ib cuam hauv cov kwv tij ces cov neej tsa tuaj. Ces niam tais thiab cov neej tsa no tuaj, mas lawv ntuas thiab lawv nthe Kwm xwb. Yuav txhaum tsis txhaum los lawv yeej tsis hais lawv tus ntxhais li mas lawv tsuas tias kom Kwm ua thiab Kwm yoog xwb, ho Kwm ua txhaum ces lawv cem Kwm xwb. Ces lawv tseem cem Kwm lawv hais tias, nej cov kwv tij Hmoob Lis los yog nej cov Hmoob Lis no, pluag tsab muag ruam tsab ntse xwb. Lawv cem li no puas tag nrho rau Kwm lawv cov kwv cov tij thiab puas tag nrho rau cov Hmoob Lis. Ces Kwm cov kwv cov tij mas chim kawg kiag tsis paub yuav ua li cas li. Ces lawv thiaj rov qab mus tsev lawm ces Kwm thiab Kwm tus poj niam nkawd kuj ho sib nrauj tsis tau ces nkawd ho thiaj li los tsev lawm. Ces Kwm cov kwv cov tij mas lawv yeej chim rau Kwm niam tais yawm txiv ces lawv yeej tsis kam hais Kwm nkawd li lawm. Ces tsis ntev tom qab no xwb, ces Kwm tus poj niam rov qab khiav mus pem neej tsa. Ces xyov leej twg los muab Kwm tus poj niam thiab Kwm nkawd lub tub tsoo puas tag ces Kwm poj niam los pem neej tsa los txog, ces los ua ntuj liab teb ntsuab thiab ua heev li heev hais tias yeej yog Kwm tsoo xwb. Tab sis mas Kwm mus teb lawm ces nws tsis mus ua teb ces nws mus pem ces los txog ces leej twg twb muab tsoo puas tag. Ces nws chim heev ces nws los txog ces Kwm lawv yeej pw teb lawm. Ces nws yeej tsis kaw Kwm lawv lub qhov rooj li na. Ces nws cia li lawv Kwm lawv qab mus tim teb ces cia qhov rooj qhib lug. Ces Kwm lawv nug ces nws tias nws kaw qhov rooj lawm ces nws tuaj nug Kwm tias puas yog Kwm tsoo nws lub tub. Nws kuj tuaj nug li ntawd rau Kwm na. Ces Kwm tias Kwm twb tuaj mus pw teb ntev ntev lawm, es nws mus neej tsa lawm es Kwm tsis paub tias muaj tub sab tsoo nkawd lub tub. Ces nws yeej tsis zoo siab li. Ces nws chim chim ces nws yeej tsis kam kaw Kwm lawv lub qhov rooj li. Ces Kwm nkawd kuj muaj ib tug hlob los tuaj xav tias lawv nyob tsev no ua cas tuaj xauj tsis pom Kwm los qhov twg li, qhov rooj qhib lug cia xwb. Ho ua nws, Kwm tus poj niam ua tau ib lauj kaub mov cia. Ces thaum ntawd, hmo ntawd Kwm los tsev, Kwm los txog tsev ua cas qhov rooj qhib lug xwb yeej tsis kaw li. Kwm mus saib cov mov ua cas muab rau tshuaj tag li. Ces yog Kwm tus poj niam yuav lom Kwm ntag. Ces Kws tsis txaus siab ces Kws thiaj coj mus rau tej nais npab thiab tej kab kiam lawv yab yws hais tias yog Kws tus poj niam ua dab tsi li no rau Kws, es kom lawv nrog pom thiab nrog paub. Kws thiaj tau nqa mus rau lawv saib. Ces Kws thiaj hu xov tooj rau Kws tus poj niam kom los es yuav sib tham txog tej no. Ces thaum ntawd Kws tus poj niam thiaj li los tim teb los. Ces Kws tus poj niam thiaj hu xov tooj rau Kws niam tais thiab yawm txiv lawv kom tuaj sib tham. Ces thaum tuaj sib tham ces cov nais npab twb pom hais tias cov mov yeej muab rau tshuaj lawm tiag tiag. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias tej no mas tej zaum lawv tus ntxhais yeej tsis tau ua rau Kws li ntag, mas tej zaum lam hais xwb. Niam tais thiab yawm txiv tseem hais li ntawd. Ces niam tais thiab yawm txiv hais tias yog tias Kws yuav lawv tus ntxhais los npaum no xyoo, yog Kws tsis xav yuav ces kom nyias mus nyias xwb, lawv yeej tsis laij dab tsi rau Kws them li. Mas yog lawv tus ntxhais lom Kws npaum no lawm ces lawv tsis pub yuav Kws lawm no. Ces Kws thiab Kws tus poj niam nkawd thiaj li sib nrauj tiav tag li hmo ntawd. Ces nyob li ntawm tus kwv Kws zaj dab neeg, ces kuv muab tham thiab muab pib los xaus li no xwb. Es txawm tias kuv tham qhov twg tsis raug koj tus ua kwv lub siab los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ua tsaug nej tseem mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus. Thaum nej mloog tag lawm tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.